عنده اي استفسار اي شغله حابب يشاركها بس يرفع ايده وبتفضل عمل لانه ما رح نقدر نعطي السماعه لعنده. И вот я выступаю еще. طبعا هو رح يحكي بالشرقسي وشوي بالروسي وحنروح نترجم. تمام؟ يلا بسم الله. Еще раз здравствуйте. Фимаква Туа за Тишемухар за Сухашхар. Я приехал из Абхазии, в Иордании. В Иордании нахожусь второй раз. أنا صوتي عالي إذا بدكم. هو جاي من أبخازيا، هاي مرة ثانية بتزور أردن. سامعين؟ Видя вас, меня одолевают огромное, безграничное чувство радости. وقت أنا بشوفكم عندي شعور كتير عالي. Ваши соотечественники, ваши братья и сестры, живущие на Кавказе, каждый день, каждый час думают о вас. أخوانكم نحن أصلنا من كفكاز كل ساعة بفكروا فيكم. И при поддержке самого известного политика среди черкесов всего мира, Арсена Канокова, сегодня с мая месяца развивается международный проект изучения абхазо-адыгской диаспоры во всем мире. بالمساعدة مشهور بالجمهورية قبردي وبين كل شركس أرسن قنوقة هلا في بروجكت للغات كيف بنرجعهم وبنقدر نحن نحكي لغتنا. Ваши предки молодцы, я преклоняюсь перед ними. الأجدادكم أنا بنزل راسي قدامهم عشان هم فظيعين. Вас здесь считать диаспорой, то есть некоренными людьми, некоренным народом нельзя. Это всецело заслуга ваших дедушек, которые, став рядом с королем Иордании, спасли страну. هذا الأجدادكم وقفوا مع ملك عبد الله وخلوه وبمساعدة الشركس هو صار ملك الأردن وأنقذوا بلده. Я выражаю глубокую благодарность королевской семье за благородное отношение к черкесской нации. أنا بشكر عائلة ملكية هاشمية للمساعدة للشعب الشرقي. Среди всех черкесов мира вы имеете больше прав и привилегий. Вы живете здесь и учитесь в прекрасной школе, национальной школе. В рамках возглавляемого мною проекта я сделаю все возможное для того, чтобы
по тем или иным мероприятиям приглашать вас в Абхазию на летние школы, летние университеты. أنا بقدر أنا حابب أعزمكم أنتوا على خلال هالمشروع هو رئيس فيه بعزمكم بنسميه كامبينج على الأبخازية خلال العطلة. Кто-нибудь из вас вместе с родителями были ли на Кавказе? حدا منكم مع أهلكم مين كان بالقفقاز؟ ارفعوا ايديكم. Поднимите руки. أو بالأبخازي، بالقفقاز يعني بالناتشك بأبخازي. Майкол. يلا نرفع ايدينا. Итак, примерно, значит, 5 человек. 5 لا أكثر. 5 человек. Еще раз поднимите руки. 1, 2, 3, 4. Ну да, 5 человек. 5 человек. Мы сделаем все возможное для того, чтобы не 5 человек, а 50 человек посетило Кавказ. بنعمل كل شيء معقول عشان مش 5 طلاب بزوروا كافكاز أكثر. Чьи родители из вас, здесь сидящих, знают свой родной адыгский или абхазский язык? اللي قاعدين هون مين من أهاليكم بعرفوا لغتهم لغة الأم لغة شرقسي أو لغة أبخازي ارفعوا ايديكم. О, меня радует, снимите, пожалуйста. Считать я не буду, примерно 45-50% из здесь сидящих. Кто-нибудь знает русский язык? Ты знаешь русский язык? Откуда? Аква? Как твоя фамилия? Хамдо. А зовут? Тимур. Тимур. А ты знаешь русский язык откуда? От Нальчика. Вы там жили? Мы пошли туда к моей бабушке все время, каждый год на каникулы. Замечательно. Замечательно. Арабский язык тоже хорошо знаешь? И черкесский. Черкесский? Не очень. Не очень. Но ты в каком классе? 8. 8. Ну, даст Бог, вам ваши прекрасные учителя дадут такие знания, которые украсят вас. Скажите, пожалуйста, я хотел бы вас спросить, тот человек, который не знает своего родного языка, то есть родного языка своих предков, можно ли его считать успешным, счастливым человеком? بصير نحكي عنه شو هو ناجح بالحياة وهو مبسوط بالحياة. اللي ما بعرف لغة الأم ناجح بالحياة؟ No. Я рад слышать эти أنا ваши مبسوط слова. أسمع هذا الجواب. Сейчас просто, чтобы убедиться в том, что вы знаете, учите и любите свой народ, я хотел бы задать несколько вопросов. هلا أنا حابة شوي هيك زي الفحص صغير أو بده يتأكد شو أنتوا اللي بتدرسوا وبتقدروا تجاوبوا كم من سؤال هو بهلا بده يسأل. Я буду на русском языке говорить слова, они, ваши учителя, будут переводить эти слова на арабский. Вы должны дать ответ на адыгском. هو بده يحكي باللغة الروسية، أنا بدي أترجم كيف لغتي عربي، أنا بدي أترجم بالعربي، أنتوا بتحكوا بالشركسي. Поиграем? نلعب؟ نلعب هيك؟ هو بحكي بالروسي، أنا بترجم بالعربي، وأنتوا بتحكوا بالشركسي. هيك شوي هيك. Как по-адыгски будет день? كيف بالشركسي بكون نهار؟ أيمار. Можно хором? نهار. مرحبا. امبارح أخذنا. تفضل حمزة. Мапа, верно. أنتج برافو.
Как по-русски будет белый? كيف بالشركسي بكون أبيض؟ سا لا خج أو بالمشادون كيف؟ Хойш. فج И называйте имя, фамилию того, кто сказал. تياماتوف Ага. А как по-адыгски будет сердце? كيف بالشركسي بكون القلب؟ Верно. Прекрасно. Как по-адыгски будет кровь? كيف بالشركسي بكون كلمة دم؟ دم حتى في Ага, все верно. Все верно, отлично. Дальше. Как по-адыгски будет душа? كيف بالشركسي بكون كلمة روح؟ С. А как будет вода? كيف المي؟ С. سم Все верно. روح مي صح؟ Дальше. Как будет по-адыгски дочь? كيف بكون بالشركسي بنت أو А? شاشة Шаша это девушка. بنت بنت دول. مثلا بنتي Вот. Все верно. Кто это сказал? جود دي بتحقيقة بس Ага, Бушматют. Excellent, очень хорошо. Как будет, значит, по-адыгски дом? كيف بالشركسي بيت بسرعة؟ Молодцы. Дальше. Как будет по-адыгски лошадь? كيف بالشركسي حسان؟ برافو تفضلي شو Браво. Ш. Как будет брат по-адыгски? أخوه كيف بالشركسي؟ واش زر بنات كيف بحكوا؟ دالك برافو شو كمان؟ Дальше. Как будет по-адыгски голова? كيف بالشركسي راس؟ Как будет по-адыгски 100? كيف بالشركسي 100؟ 100 Правильно, молодцы. Хорошо. Итак, сейчас мы перейдем на некоторые пословицы. هلا نحن بنروح على الحكم حكم Я شركسي специально выбрал несложные пословицы. هو أنا مش صعبين كثير انتم بتعرفوا كمان كنا ناخذ حكم Вы должны перевести с адыгского языка на арабский. انتم لازم ترجموا من شركسي لعربي من شركسي لعربي Окей? Ж зимам чаям. можно я скажу Да-да. ج تتذكروا كلمة ج زمام ش يأم ج زمام ش يأم ايد واحدة ما بتذكر؟ ج شو معناته ج؟ ذكروا أنا دائما بفرجيه Отлично, молодец. ذكروا حكم Я, может быть, здесь некоторые варианты на адыгейском языке, поэтому да, вы да, чуть-чуть да. переведите. Е-утлан. أوه ثانية يا والثانية والثانية بتموت الله. Браво! Молодец. То есть это «будь мужчиной или умри». По-абхазски оно будет звучить «я ухацас, я упса». Итак, هذا زي ما حكيت لكم في باللغة أبخازي نفس الحكمة وباللغة شرقية маленькая, может быть, маленькая такая сложность. Сихама ту тейсхреб, сикша ту схреб. سقامة أو قيسخرب قيس سقامة أو قيسخرم سيب ساخت أو شرقم أو سيب مشاءت أو شرقم بس بفكر مرة قبل ما اسحب القامة تاعتي بفكر مرتين. أيوة لا
Попало? Хава. Нет. Нет? Наполовину. Наполовину правильный ответ Да. все равно принимается. Принимается. Итак, по-русски это будет звучать: свой кинжал дважды Два раза не вынимаю, не- свое Мартин слово Маба им дважды не произношу. ومرتين مرة واحدة كلمتي. أقل زيمأر حمج. يا بعرفش كده. اللي ما عنده عقل مسكين. عقل زي مقر. Вы мне подсказали. Ну, хорошо. Дальше. Забыр, кум и талмаш. صابر كم يتلمش. Может быть, слово талмаш здесь как-то по-другому используют? Забор. Гом. Да, для сердца переводчик. Переводчик. Сердце переводчик. Ой, язык Ну да, переводчик. да. Забыр, гум и транслейтер. Транслейтер. Айва. Это чуть-чуть английский язык мы добавили. شو يعني بزاف؟ اها هو ترانسليشن بترجم بترجم اللسان بيكون مترجم للقلب Я буквально перед тем, как прийти сюда, قبل ما اجي هون переговорил с вашими учителями. حكيت مع معلماتكم. Свою первую поездку я также посещал их уроки. اول ما جيت هون انا كمان زرت حصصهم. И я благодарю их за их профессионализм. Мало можно найти таких учителей, профессионально знающих свой язык. وانا بشكرهم معلماتكم شركسي عشان هم بروفيشنال. Такой язык, как адыгский, как абхазский, اللغة زي اللغة الشركسي أو لغة أبخازي невозможно изучить, если вы не знаете значение согласного звука. انتوا ما بتقدروا تحفظوا إذا انتوا ما بتعرفوا المعنى أحرف مش فاولز. شو بسموه باقي؟ Во многих языках отсутствуют те возможности, которые дают наши языки. بكثير اللغات ما في هيك إمكانيات في بالإمكانيات لغتنا نحن. بعتي لغتنا نحن. С помощью всего-навсего одного слова в адыгском языке можно передать значение 10-12 слов. بكلمة واحدة باللغة الشركسية واحد يقدر يحكي معنى تقريبا 10-12 كلمة بس بكون بكلمة واحدة. Например, я произнесу всего-навсего одно слово, هو بده يحكي بس كلمة واحدة которое невозможно будет вам распознать, если вы не знаете значение звука. هلا بحكي لكم كلمة واحدة. الكلمة هاي انتم ما بتقدروا تعرفوا شو المعنى إذا ما بتعرفوا معنى الحرف. Произношу это слово. هلا بدي احكي هاي الكلمة. وقد يزغشفعتقم. وقد يزغشفعتقم. Это означает, هذا معنى. это даже перевести сложно. Я не смог заставить его أنا ما قدرت أخليه هو тогда هذاك الوقت вести себя с ними, вести тебя с ними сюда. يجيبوا معاكم أنت لعندي. هيك Это بكون. всего-навсего одно هاي слово. كلمة واحدة بالشركسي. أنا بالعربي حكيتها كم كلمة كتير صح؟ Вот возвращаемся к слову «махва».
بنرجع الكلمة ماكو. Это слово состоит из скольких согласных звуков? كم من حرف موجود؟ حرف المشعلة مش فاولز. كم حرف موجود بهاي الكلمة؟ ماكو. لا ما بحكي كل أحرف. يلا بنعيد. أول حرف م. ثاني حرف ما بدنا. ثالث حرف شو؟ خ. Ход. حرفين. Ту. أون. Ту. браво. Итак, кто знает, что означает «хо» в слове «махо»? مين بعرف شو معنى حرف الخو بكلمة ماكو؟ Это день. هذا نهار صح؟ خون. إذا نهار شو واحد بفكر طلعوا؟ كيف هون؟ У кого какие... هون عندنا شوي صح؟ يعني Подсказывайте. هناك ايش؟ في ايش؟ ضوء فضة سليم. Махо. свет говорит. Все верно. Махо. Хуй. Хуш. Когда человек открыл глаза, вот тот наш Ладно, родоначальник, фотографию. который придумал наш язык, А, и вот тот родоначальник, который придумал наш язык, когда открыл глаза, ему надо было назвать день днем. اخترع لغتنا أول ما فتح عين وفي شاف الفضة هو اللي حكى И когда он увидел, что все светло, он сказал, وقت شاف كل شيء في ма, فضة хуа, هو ма обладание, هو حكى معكو معكو يكون إلك и хуа, значит, وخو معناته فضة. А можно мне вопрос? да, да. А может он сочетание маква, например, он как свет, а мак, может, это запах, Запах света? чувство. А может тогда возьми свет? Ма, хуа. А Интересно, интересно. Можно трактовать по-разному. Можно трактовать по-разному. Может, потому что когда человек просыпается, А вот нау, как вы понимаете, что такое нау? На глаза. На глаза, хуа, Хуа. свет. А, Неф, это уже по-ортодокски незрячий. незрячий, да. А, Неф, сори, неф это тоже, неф и неф у нас одинаково. Понял. По-кабардински неф, а по-ортодокски неф. А как будет слепой по-кабардински? Неф по-кабардински слепой, по-хаки слепой. По-адыгейски это свет. Все понятно, все понятно. Хорошо, мои дорогие. Потом мы перейдем к вопросам, если у кого есть. بعدين انتوا جهزوا اسئله اذا عندكم، اذا بدكم تسال اشي. Я, в принципе, как бы подготовился чуть более усложненно. هو مجهز شوي صعب، مش يعني للطلاب اكبر منكم شباب. Но эти сложности мы сейчас убираем. هدول الكلمات صعب، بقول في اشي صعب بنقيمهم هلا. Вот. И очень быстро скажу, какие слова среди абхазского и узбекского языка совпадают. هلا بسرعه بس بحكي شو الكلمات بكونوا زي بعض بالشركسي وباللغه ابخازي. Например, Анаш, Анша, родня матери. Анаш, Анаш, قرايب امي بالشركسي وبالابخازي زي بعض بكونوا. Г, Аг. قلب نفس الاشي. أقو بالشركسي أقو بالأبخازي. في كلمات Губш, гнев, по-абхазски Агубжа.
جوبج معناته معسب، وجوبجة كمان بالأبخازي نفس المعنى بكونوا، اختلاف بس بحرف بكون. Пс, душа, по-абхазски апс. بس روح، أبس روح زي بعض صح؟ Пх, дочь, по-абхазски апха. بخون بنت، أبخو بنت بالأبخازي. По-адыгейски ц, бык, по-абхазски аш. بالشركسي تش معناته كيف تور، بالأبخازي ف، بقبردين ف. По-адыгски варисари, по-абхазски варейсари. بالشركسي وريسري أنا وياكي، بالأبخازي وريسري نفس الشيء. Кто поймет значение еще одного слова? مين Омугмач. مين يقدر يفهم المعنى هاي الكلمة؟ Омугмач. ومكمج. Трудно? Омугмач. Гумача. Гумача. الكلمة ال. ومكمج لا تغلب حالك. Падает, не падает духом. ومكمج. Омугмач, не падает духом. подожди. не падает духом ومكمج غلطان. Омугмач. ومكمج لا تغلب حالك. Не волнуйся, Омугмач. ومكمج. По-абхазски Омугмачен можно сказать угубермач. гумача. Гумача Это когда мало сердца. Чувствительный. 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 Гумача. добродух. Нет, чувствительный. Гумаха, гумача. Гумаха. И еще что совпадают между абхазским и адыгским языками? شو كمان في شباب Сиуна. Что такое сиуна? سيونا بيتي برافو. My house. Сиуна. My house. Виуна. بيتك بيتك إلك يعني Юна. بيتنا Фиуна. بيتكم أيوة برافو. أي ماشي. Фиуна. Яуна. بيتكم هو Я. Явно. Яуна. Их дом. И там здесь совпадает сына, вольна, жена, юна. И доказываем всем, что мы действительно люди, вышедшие из одного народа и говорившие на одном языке. هذا بفرجي شو نحن طلعنا من شعب واحد وكنا بزمانات يمكن نحكي لغة واحدة. Я попрошу дирекцию школы, чтобы вот те из вас, кто будет стараться изучить свой родной язык, أنا بطلب وبحكي للإدارة مدرسة مين حاب يدرس لغتكم. кто будет учиться на пятерки, بده у вас 5 пятерки ставят? مين بده ياخذ علامات كاملة بالشركسي بدرس أشطر ناس بالشركسي В год один раз مرة بسنة. мы вас будем приглашать в Абхазию نحن بدنا نعزمكم على أبخازيا с, естественно, бесплатным проживанием, Балаш. питанием и экскурсиями. بلاش والسكن والأكل وكمان رحلات. Это будет план Абхазии, это будет план черкесского мира, который живет на своей родине для вас. هذا أبخازيا بدها تعمل للشركس عايشين هون.
если у вас есть вопросы, я готов ответить. هلا إذا عندكم أسئلة هو جاهز يجاوب. انا بدي اسال تفضل بيعرفوا بالشركه شيء؟ تفضل شو سؤالك؟ إله مو إلي. اول كنت اسال الشركه أنت بتسأل بالشركسي بالعربي أنا بترجم. أنا بترجم بالعربي. Знаете, я вас сейчас чуть-чуть обрадую. هلا بدي أفرجكم شوي. Когда я изучал адыгский язык, я усложнил задачу и придумал стихотворение. وقت اللي أنا كنت أتعلم اللغة الشركسية أنا لقيت طريقة يكون شوي صعب وكتبت شعر. Это при том, что я совершенно не мог говорить по-адыгски. هذا هو لساته ما كان يعرف يحكي شركسي بالمرة بلش أول شيء يكتب شعر. Это стихотворение имеет замечательную рифму. هذا الشعر له لحن ممتاز. Акалмаджази ациф, циф сариф налетна кчиф, حاجة قاجمة ينرجو حبراز حنا باباو خما تصف سوش حناو عبشم تصف جلبتي خو وغير الشير حدا الحقباي وجبا تصف شجوي и еще маленький сюрприз. وكمان مفاجأة. Мне очень нравится арабский. أنا كثير بعجبني اللغة العربية. Но этот язык очень сложный для меня. وكمان اللغة العربية كثير صعبة. Но тем не менее я не сдавался. ومع هيك أنا ما استسلمت. И попросил своего сирийского, то есть абхазского, но жившего в Сирии, ورجيت صاحبي أبخازي بس كان عايش بسوريا. Махмуда Кушба, Махмуда Абаза, محمود كوشبة هو اسمه إسماعيل كوشبة أبازا. научить меня арабской песне. يعلمني أغنية عربية. Он буквально один раз мне сказал, я записал. هو مرة واحدة بس حكى هو كتب. И вот сейчас я как стихотворение هلا هو بده يحكي لكم вам زي الشعر. прочитаю. مش زي أغنية زي الشعر. طيب. ياسميني لا تنسيني ولئن أحمل سؤال أنا جاي تريني الوقت اللي ما بينحل يا حالي لا تخبرني سألي علي شرني في اليوم البكرة بعيد باش درومي ما بتعرفوا؟ وياسميني لا تنسيني ذكرتوها؟ Еще какой-нибудь вопрос? في سؤال؟ سؤال اسالي اذا بيعرف يرقص ولا لا؟ ايش؟ اذا بيعرف يرقص ولا لا؟ سؤال عامل. Он хочет, чтобы, знаете, вот танцевать. Нет, к сожалению, нет. К сожалению, нет. Я обязательно к следующему разу научусь. Могу танцевать, но я стесняюсь. Так, сейчас можно выключить. Куда нравится, да? На Белый?